piˇ ve laˇ. Yaˇ paˍ ve maˇ cawˬ laˇ, yaˇ paˍ ve nawˬ g'a taˇ g'awˬ mehˍ laˇ. Shu k'o ve paˍ kaꞈ cawˬ ve k'o, yaˇ paˍ k'o ve paˍ kaꞈ mehˍ laˇ. Yaˇ paˍ, yaˇ paˍ. Yaˇ miˇ k'awꞈ la law. Yaˇ k'ai maˬ ngaˬ shaˍ paˍ-oˬ, bon jaˇ maˬ e laˇ. A laꞈ, yaˇ miˇ a laꞈ. A loˬ, yaˇ miˇ mehˍ k'awꞈ la k'oˆ kaꞈ le, yaˇ kaꞈ a law kaꞈ a kaˇ laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ e ha lehˬ piˇ dawˇ leh k'oˆ ve, hk'e te gawˬ e te k'awꞈ la ve. A viˉ paˍ kaꞈ kaˇ laꞈ hpawˇ cawˇ leh, ha lehˬ jaˇ neˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ miˇ mehˍ a mawˬ ve maw jaˇ-oˬ leh, taꞈ kaꞈ daꞈ la jaˇ neˬ. Ngaˬ e k'o chi mvuh puiˉ jaˇ k'o. Awˬ tehˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ miˇ daꞈ jaˇ. Hk'e k'o, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ ve leh, htaꞈ chi caˇ caˇ le, neˬ te caꞈ laˇ maˬ e laˇ. Ngaˬ e-oˬ, yaˇ miˇ awˬ pon teˇ chiˉ teˇ hkuiꞈ tuˬ maˇ loꞈ, yaˇ miˇ awˬ ve hk'aw le chehˇ kaꞈ mawˬ na-oˬ leh, a ma chi caˇ kaꞈ caˇ hpehꞈ-oˬ. K'ai piˇ k'oˆ yaˇ piˇ. Yaˇ miˇ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kaˇ leh neˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi htaˇ k'o yaˇ miˇ chi hk'e maˇ heˆ vaˬ. Awˬ chiˇ maˇ daꞈ k'o kaꞈ maˇ caˇ. G'a kuˬ hawˬ a laˇ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'aˆ k'ai ma. Ngaˬ e k'o, yoˬ leh. Yoˬ, awˬ tehˬ k'oˆ ve neˬ k'oˆ ve. Maˇ heˆ neˬ k'o ngaˬ e k'o. Awˬ tehˬ k'oˆ ve neˬ k'oˆ ve. A yaꞈ taw jaˇ neˬ k'oˆ k'o. Awˬ pa yaˇ ma te chehˇ ve le. Aw, yaˇ paˍ LMC awˬ lawn liꞈ htawˇ bvuhꞈ tcuh chehˇ ve k'oˆ ve. Yaˇ paˍ hk'e k'o, neˬ kanˉ te ciˍ tcuh laˇ mehˍ laˇ. Yaˇ miˇ na bon shiˉ a, miˬ awˬ chi tehꞈ ve tcuh k'o, k'oˆ piˇ a sheˍ laˇ. K'ai gaˬ la yaˇ paˍ nawˬ tiˉ. Ngaˬ pa, ngaˬ pa te chehˇ la laˇ. Hk'e kaꞈ mehˍ sheˍ laˇ. Nyi nyi k'o nawˬ yaˇ paˍ chi na shehˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ maˇ taˇ ve maˇ cawˬ ve k'o yawˇ ha lehˬ jaˇ ve. A viˉ a, na shehˉ a chehˇ laˇ? Maˇ chehˇ. Aw, yuˬ leh a. Ngaˬ e k'o yawˇ caˇ piˇ k'oˆ leh awˬ chiˇ ca yuˬ k'oꞈ e tcuh laˇ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ k'ai ve leh. Na shehˉ, yawˇ awˬ e geh k'oꞈ e-oˬ, nawˬ maˇ shiˍ laˇ? Aw, yawˇ awˬ e geh hk'aw hk'oˆ k'oꞈ e a ve laˇ, hk'aˆ hk'aw laˇ? Yoˬ yoˬ. Aw, hk'e k'o yawˇ meh hk'aˆ hk'aw k'oꞈ e k'o ngaˬ k'oˆ a laˇ cawˇ yaˇ chi teˇ pawˆ. Ngaˬ maˇ k'oˆ k'oˆ a hk'e te k'oꞈ e laˇ ve yawˇ meh. Hk'e k'o awˬ bon g'a meh ve laˇ. A lo nawˬ k'oˆ ngaˬ ve caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve k'o, a ma te nyi maˇ g'a laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ a ma te kaꞈ hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ tiˉ tawˍ laˇ ve k'oˆ ve, teˇ yawˬ daꞈ chehˇ maˇ heˆ laˇ awˬ hk'aw hk'aw dawˬ. Hk'e ve nawˬ kaꞈ chiˉ na g'a cawˇ ve lehˬ, nawˬ k'o leuˇ jaˇ k'o teˇ pawˆ te k'o. chi to lawˬ iˉ hk'aˇ k'o, to cawˬ to dawˇ dawˇ e neˇ, iˉ kaˆ iˉ ma ve k'o, naˍ naˍ te a ma k'o, naˍ shehˍ maˇ e hk'e yoˬ. Mvuhˇ jaˇ kuiˬ suhˆ tsuhˇ nawˉ leh haw chehˇ ve, haꞈ luˬ diˬ ve Laˇ huˍ maˇ e. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, haꞈ ve ngaˬ geh cawˬ chehˇ sheˍ mehˍ. Haꞈ ve chi hk'aw haꞈ puiˉ laˇ leh, haꞈ yeˇ caˆ laˇ sheˍ k'o, yaˇ cuˬ shu fuiˉ kuˬ nyi ehˉ htawˇ kaꞈ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ g'a jawˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ nyi a awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ lawˬ, ngaˬ nyi a haꞈ ve chi venˇbaˆ maˇ cawˬ. Oˇ, na shehˆ law nuˬ nyi. Eˇ, na shehˆ nawˬ meh daꞈ la jaˇ la ni. Daꞈ jaˇ ni. A heˆ awˬ ne, nawˬ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ jaˇ leh dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ ve. Nawˬ ma teˇ te chehˇ leh teˇ hkui henˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˍ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ k'oˆ ve, nawˬ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ nawˬ maˇ hpehꞈ le. Eˇ, hk'e nawˬ maˇ hpehꞈ laˇ ve le. A shu le a chi meh. A viˉ na shiˉ ve yaˇ miˇ yoˬ. Chi ve hk'aw liꞈ chehˇ chehˇ ve ngaˬ awˬ chawˇ naˍ bon shehˇ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ k'o yaˇ na shehˇ teˇ kuˬ ve vaˬ. Daꞈ jaˇ ni. Ngaˬ awˬ meh awˬ ca hkui meh ve meh. Aˉ hk'aw ngaˬ e law heˆ. Teˇ hkui k'oꞈ e shaˍ meh laˇ. Eˇ, nawˬ ve awˬ ngaˬ chaw g'uˇ suhˍ hk'e taˇ k'oˆ nu yawˇ yaꞈ taw leh k'oꞈ e ve. Haꞈ ve leh tcuhˍ ve awˬ shiˍ tiˍ maˇ g'a ve. Tehꞈ tehꞈ ve cawˇ jaˇ baˬ nawˬ k'oˆ hk'e le awˬ tehꞈ tehꞈ ve chaw. Awˬ chawˇ chaw g'a te laˇ hk'e tiˉ yoˬ k'oˆ ma. Awˬ chawˇ nawˬ ve awˬ pon mehˆ suhˍ kaꞈ tawˆ ce la yoˬ meh. Leuˇ jaˇ, leuˇ jaˇ, leuˇ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hk'awꞈ ma ca te la ve le haˉ. Na shehˆ meh htaˇ hk'aw hk'a maw maw chehˇ tuˬ ve laˇ. Chi hk'e te maˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ chawˇ nawˬ ve leuˇ jaˇ neˬ, leuˇ jaˇ neˬ hk'a taw. Maˇ leuˇ, maˇ leuˇ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ k'o leuˇ ve maˇ cawˬ. Hkui hkui k'o yoˬ, ngaˬ jehˇ gaˇ hui jaˇ, hkui hkui maw jaˇ chi maw maw ve. Taˇ k'oˆ sheˍ, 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 oˇ oˇ maw teˇ ve. Eˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te ve le. Nawˬ yaꞈ chi paˇ maˇ ve a. Laˇ laˇ maw teˇ gu la yaꞈ laˇ. Shaˉ paˍ awˬ naˍ maˇ teˇ chehˇ le awˬ maˇ caˇ ve. Awˬ maˇ meuꞈ k'oˆ ngaˬ. Awˬ maˇ caˇ k'o na laˇ ve vaˬ. Htaꞈ chiˉ maˇ caˇ caˇ taˇ te, teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ mehˍ laˇ. Neˇ a. Maˇ le maˇ le. Awˬ caˇ te ve laˇ nawˬ. Maˇ heˆ a. Naˍ bon shehˆ hk'a meuꞈ hk'aˬ teˇ hk'a cawˬ leh, hk'e yawˇ a caˉ daꞈ gaˇ awˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ leh. Awˬ, yaˇ paˍ chi ve laˇ, yawˇ awˬ hk'e leh hk'aˆ hk'aw k'oꞈ e ve teˇ hkui tiˉ ve ne, k'oꞈ yaˇ k'o yawˇ k'awꞈ laˬ tuˬ ve law. Maˇ heˆ k'o e kaꞈ yawˇ awˬ teˇ pawˆ le k'o awˬ lawn kaˇ laˇ ve, chi teˇ pawˆ awˬ lawn maˇ kaˇ laˇ k'oˆ ve. Htaꞈ chiˉ maˇ htaꞈ chiˉ maˇ yaˇ paˍ taˇ dawˇ haꞈ mehˍ laˇ. Oˇ, a pa k'awꞈ la ve yaˇ. Awˬ yaˇ nyi g'a tiˉ awˬ ma k'oˆ daꞈ chehˇ ve ne. Oˇ ve ngaˬ pa, naˍ bon shehˆ a caˉ daꞈ gaˇ k'o hk'aˬ hk'e te g'a caˉ daꞈ tuˬ leh, yawˇ aˉ hk'aw phone naˍ baꞈ cawˬ leh. Awˬ ma te a te leh leh yaˇ paˍ nawˬ. Maˇ heˆ meh a pa meh, loˍ leh k'oˆ yaˇ. Hk'e peuˬ laˬ htaˇ teˇ geh chehˇ a htaˇ k'o mehˉ a. Mehˆ nyi leh faˆ chaꞈ hk'e a hk'a daꞈ mawˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Maˇ heˆ ne yaˇ paˍ yawˇ a, maˇ baˇ piˇ mawˬ jaˇ leh baˇ piˇ gaˇ. Awˬ pa peꞈ piˇ peꞈ piˇ shu shaꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ teˇ shawˉ kaꞈ chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve peꞈ piˇ lo. Hk'e cawˇ cawˇ gaˬ k'oˆ leh oˇ nyi shaˍ pawehˇ hk'oˆ te ve, liꞈ k'oˆ hpuiˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ shiˉ k'oˆ baˬ ve cawˬ. Naˍ shiˉ k'oˆ ve naˍ bon shehˆ ve awˬ e yoˬ ve laˇ. Hk'e k'o oˇ ve phone naˍ baꞈ yuˬ leh ca caˉ daꞈ e lo. Bon jaˇ maˍ pa. Nyi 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 nawˬ yaˇ paˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ chehˇ ve naˍ maˇ shuˍ. Hk'e ceh te laˇ k'o shiˍ-oˬ ve ne nehˉ kaꞈ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpaˍ laˬ cawˬ ve law. Chi ve yawˇ awˬ e leh ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh kanˉ te a ve awˬ hk'e cawˇ cawˇ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ taˍ ne. Nawˬ maˇ k'oˆ tuˬ cawˬ leh le. K'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ cawˇ dawˇ a ve. Hk'e k'o daꞈ ve k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ gawˬ e te leh hk'a dehꞈ taˍ uˉ te daꞈ piˇ k'o nehˉ g'a jeˇ. Hello. Hello. A viˉ naˍ shiˉ ve aˉ hk'aw naˍ. Yoˬ, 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 yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'e leh, caˬ laˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ k'oˆ te leh, naˍ bon shehˆ leh tawˇ teˇ hkui yaw gaˇ k'oˆ ma. Aˬ, yaˇ miˇ la yaw gaˇ ve laˇ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ ngaˬ kuˬ laˇ mehˍ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve phone laˬ ve law. Hello. Naˍ bon shehˆ lehˬ. Yoˬ, yoˬ, maˇ te k'oˆ le. Naˍ bon shehˆ nawˬ meh le, te ngaˇ jaˇ k'oˆ ve le, hk'e k'oꞈ e ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a, hk'e te laˇ k'oꞈ e ve law le nawˬ meh. Aˬ htoꞈ ma yeˇ ve leh k'oꞈ e ve le. Ngaˬ hk'aw ngaˬ k'oꞈ e nawˬ ngaˬ k'oˆ tuˬ sheˍ laˇ. Tehꞈ nawˬ hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ la tuˬ ve venˇ hk'aw. Aˬ maˇ shiˍ. Hk'e taˇ k'oˆ laˇ leh nawˬ ve a, ngaˬ nawˬ hkiˇ jaˇ leh k'oˆ chehˇ ve k'o chi teˇ hkui k'oˆ ve a. Nawˬ leh ngaˬ maˇ caˉ daꞈ leh haˉ. Caˉ daꞈ ve le nawˬ ve a, nawˬ leh ngaˬ hk'e. Hk'e te hk'e te ngaˬ maˇ taˇ. Hello, hello. Yaˇ miˇ-oˬ, tawˇ yaw ve a, a ciˉ nuˇ nuˇ nehˬ yaw e ne. Ngaˬ teˇ a ciˉ kaꞈ nyi ma k'oˆ ve. Hk'e lehˬ maˇ heˆ ne. Yaˇ miˇ nawˬ venˇ hk'aw chehˇ leh liꞈ henˇ htaˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tiˉ ngaˬ yaˇ miˇ a nyi haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ leh. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ pa-oˬ, huiˍ jaˇ leh ne ngaˬ pa meh, oˬ, ngaˬ pa meh huiˍ jaˇ leh ne, ngaˬ pa meh. Oˬ, shu shaꞈ jaˇ maˇ htaw ti ve le nawˬ. Ngaˬ pa-oˬ, tuˬ a lawˬ lawˬ maˇ k'oˆ ve le nawˬ. Ngaˬ hk'ehꞈ na meh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ. A pa po awˬ hkuiˉ ma teˇ g'aˇ g'a la yoˬ k'oˆ ve. Teˇ nyi le le leh maˇ shuˍ, a lawˬ lawˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ pa meh ngaˬ awˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaˇ paˍ awˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ, ngaˬ pa meh ngaˬ yoˬ k'oˆ ve, a ciˉ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ ma g'a la yoˬ meh, a pa-oˬ, a pa-oˬ. G'a la yoˬ k'oˆ ve, a pa-oˬ. Nawˬ yoˬ maˇ yoˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Maˇ mawˬ k'o nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ k'o ha lehˬ jaˇ, pyawˬ jaˇ. Oˬ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve, chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ ngaˬ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ cawˬ meh. Nawˬ maˇ hk'e hpehꞈ-oˬ meh. Let's go. Venˇ hk'aw geuˆ. Ngaˬ maˇ k'ai gaˇ hpaˇ, nawˬ tiˉ k'ai laˬ. Maˇ te leh. Ngaˬ nyi ma teˇ ceuˬ tiˉ k'ai k'o. Nawˬ k'oˆ chi hk'e ce ve kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi sha sha g'aˆ naˬ kuiˬ dawˆ cawˬ ve hk'e te ve. Maˇ heˆ, nawˬ haꞈ ve aˬ nyi ma hk'aw maˇ hkanˍ caˇ caweh leh k'oˆ sha jaˇ ve le, nawˬ yaw baˬ ve ceh tiˉ leh nawˬ to maˇ hpfuhˇ caweh law. Chi teˇ hkui ngaˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve nawˬ shiˍ a le. Yawˇ hk'aˆ hk'aw k'oꞈ e ve, ngaˬ maˇ hto laˇ k'oˆ ve. Yawˇ maˇ hto laˇ g'a leh teˇ yoˬ le. Awˬ htoꞈ ma pa taw maˇ hto laˇ gaˇ ve le ngaˬ. Yawˇ awˬ lawn cawˬ leh yoˬ. Le awˬ lawn oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve ngaˬ shiˍ gaˇ jaˇ. Ngaˬ hk'a te shiˍ ngaˬ na shehˉ maˇ heˆ ve, nawˬ shiˍ gaˇ na shehˉ ca na nyi. Ngaˬ na shehˉ a mawˬ daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ a yaw tuˬ ve tawˇ kaꞈ chi ma ma cawˬ k'oˆ ve, awˬ lawn tcuh caˉ daꞈ leh ngaˬ yawˇ a na gaˇ jaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ha, oˇ hk'e k'o nawˬ hk'aˆ hk'aw k'ai tiˉ cawˬ ve, hk'aˆ hk'aw ca na nyi, hk'aˆ hk'aw chehˇ ve a. Nawˬ dawˇ hk'aˇ chi daꞈ. Hk'aˆ hk'aw g'a k'ai, nawˬ gaˬ laˬ mehˍ laˇ. Hk'aˬ te ngaˬ laˬ na shehˉ leh ngaˬ leh maˇ caˉ daꞈ ve a. Maˇ heˆ ne, nawˬ ve ngaˬ tiˉ k'ai k'o hk'e k'ai la, nawˬ chaw g'a te laˇ ne, nawˬ awˬ chaw daꞈ jaˇ ve. Oˇ hk'e cawˬ cawˬ gaˬ tuˬ k'o leh, g'a laˬ laˇ tiˉ ngaˬ cawˬ ngaˬ caˇ, nawˬ cawˬ ve ngaˬ caˇ ve a. Hk'e htaˇ awˬ chaw daꞈ k'oˆ ve nawˬ meh. Hk'e k'o nawˬ k'ai ve taˇ dawˇ haˍ ngaˬ gaˬ laˬ laˇ. Ngaˬ pa ngaˬ a hkaw ca la shaˍ. Teˇ hkui la laˇ. Hello, chaw g'uˇ hk'aˇ suh.